اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 24-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 24, 24-гӀа долу хьадис. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله عز وجل أنه قال. Абу Заррах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар дийцинчух ду, عليه الصلاة والسلام, веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла. ТӀаккха хьадис, ша хьадис бохуш долу хӀума, иза шина декъе декъалуш ду. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала шен пайхамаре дийцинчух хьадис олу, хьадисул къудси олу цунах. Иштта декъа пайхамар дийцинчух хьадис олу. Амма АллахӀ Дала шен пайхамаре дийцина долуш долу хьадисул къудси дуй, иза муха хуьлуш ду аьлча, дешнаш АллахӀера ду цуьнан, иштта маьӀна АллахӀера ду. Цунах а хьадисул къудси олу. Амма пайхамар дийцинчух и муха ду аьлча, иза маьӀна АллахӀера ду, амма дешнаш пайхамарера ду. Иштта декъалуш ду хьадис. Цул тӀаьхьа веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يا عبادي, хӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي, баккъала зулам дар сайна а дихкина ас, сайна а хьарам дина ас, وجعلته بينكم محرما, иштта и зулам дар шуна юкъахь вовшашна зулам дар дихкина ас, хьарам дина ас. فلا تظالموا, зуламаш ма дойла аша, харцонаш ма лелайойла аша. يا عبادي, хӀай сан лайш, كلكم ضال, шу хӀора а тилла ву-кх, إلا من هديته, ас нисвина воцург. فاستهدوني, соьга дехийша шаьш нисдар, нийса новкъа шаьш нисдар. أهدكم, ас нисдийр ду-кх шу нийса новкъа. يا عبادي, хӀай сан лайш, كلكم جائع, шу хӀора а меца ву-кх, إلا من أطعمته, ас вузина воцург. فاستطعموني, соьга дехийша шаьш дуздар, соьга бехийша шайн кхача. أطعمكم, ас дузур ду шу, ас лур бу шун кхача. يا عبادي, хӀай сан лайш, كلكم عار, шу хӀора а верзина ву-кх, إلا من كسوته, ас шена тӀедогӀу духар делла воцург. فاستكسوني, соьга деха шайн духар. أكسكم, ас тӀедухур ду шун духар, ас лур ду шун тӀедогӀу духар. يا عبادي, хӀай сан лайш, إنكم تخطئون بالليل والنهار, баккъала а шу дийнахь а, буса а къинош летош ду-кх шу, гӀалатлонаш дуьйлу-кх шуьгара. وأنا أغفر الذنوب جميعا, ткъа со ву-кх дерриге къинош гечдеш верг. فاستغفروني, соьга гечдар дехийша шайна, أغفر لكم, ас гечдийр ду шуна. Кхузахь билгалдеш хӀун ду аьлча, веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала дерриге къинош гечдеш ду, ши къа доцург. И хӀун ду? АллахӀаца накъост лацарх АллахӀ Дала гечдеш дац, иштта нехан хьакъна АллахӀ Дала гечдеш дац, и хьакъ долуш волу стага къинтӀера ваккхалц я цо бекхам баллалц. Цул тӀаьхьа боху веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала: يا عبادي, хӀай сан лайш, إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني, баккъала а шу суна зен далучу бараме а кхаьчна, зен далуш ма дац шу. ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني, иштта суна пайда балучу бараме а кхаьчна, суна пайда балур болуш ма дац шу. يا عبادي, хӀай сан лайш, لو أن أولكم وآخركم, шу хьалха дӀабаханарш а, тӀаьхьа тӀебогӀу берш а, وإنسكم وجنكم, адамаш а, жинаш а, كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم, шух шайна юкъара уггаре дог цӀена волуш волу адам санна шу дерриш хилча а, боху АллахӀ Дала, ما زاد ذلك, иштта шу дог цӀена хиларо, шу дика Ӏамалш еш хиларо, совдоккхур ма дац, في ملكي شيئا, сан пачхьалкхехь хӀумма а. Ай, и бохург ду, шу дерриш адамаш, хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀур берш, адамаш, жинаш, берриш а уьш, шуна юкъара уггаре волехь волуш волу стаг санна шу хилча а, шу дика хиларо шен пачхьалкхехь хӀума совдоккхур ма дац, боху АллахӀ Дала. يا عبادي, хӀай сан лайш, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم, шу хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀуш берш, адамаш, жинаш а, كانوا على أفجر قلب رجل واحد, шайна юкъара уггаре дог вон долуш волу стаг санна шу дерриш а хилча а, боху АллахӀ Дала, ما نقص ذلك, иштта шу вон хилар ву, иштта шу дог вон хилар ву, тӀаккха эшо ма дацара من ملكي شيئا, сан пачхьалкхера хӀумма а боху. Ай, и бохург ду, вай дерриш а вон хилча а, адамаш, жинаш, хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀур берш, берриге нах вон Ӏамал еш хилча а, АллахӀана, АллахӀе пачхьалкхера хӀумма а оьшуш дац. يا عبادي, хӀай сан лайш, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم, шух хьалха дӀабаханарш а, тӀаьхьа тӀебогӀур берш а, адамаш а, жинаш а, قاموا في صعيد واحد, шу берриш а цхьана меттехь гулбелла, فسألوني, аша массара а соьга дехча, فأعطيت كل إنسان مسألته, хӀора адамо доьхург аса оцу адамна дӀа а делча, ай, оцу адамна жоп аса делча, ما نقص ذلك مما عندي, аса оцу адамна дӀадаларо, цара доьхург, суна гергара хӀума эшо ма дацара, إلا كما ينقص المخيط, махо эшочул а, إذا أدخل البحر, хӀордан чу а хӀоьттина хьалабаьккхича. Ай, и бохург ду, маха вай, масалан, хӀордан чу а хӀоьттина маха вай хьалабаьккхича, оцу махано оцу хӀордан чуьра хӀума эшо дарий, цхьа хи эшо дарий цо? Дацара. Оцу махо эшочул а эшор дац шена гергара, боху АллахӀ Дала, берриге нах вовшах а кхетта, цара шега деха а дехча, цара доьхургчунна ша жоп делча. يا عبادي, хӀай сан лайш, إنما هي أعمالكم, баккъала уьш шун Ӏамалш ю-кх, أحصيها لكم, аса и Ӏамалш хьесапе лоцур ю шу, аса оцу Ӏамалшна хьесап дийр долуш ду-кх шу дуьхьа, ثم, цул тӀаьхьа, أوفيكم إياها, шуна хьакъ дерг дӀа а лур ду ша. Ай, шуна хьакъ дерг дӀа а лур ду ша, боху АллахӀ Дала. فمن وجد خيرا, мила валахь диканиг карийначо, ай, и бохург ду, ша йина йолуш йолу дика Ӏамал карийначо, فليحمد الله, АллахӀна хастам бойла. ومن وجد غير ذلك, и а доцуш, ай, дика Ӏамал йоцуш, вон Ӏамал карийначо, فلا يلومن إلا نفسه, шен дегӀан бен бехк ма буьллийла. Ай, и бохург ду, кхечанна бехк билла ма гӀертийла уьш. Шен дегӀан буьллийла цо бехк бохург ду иза. رواه مسلم. ТӀаккха хьадис Муслима дийцина. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.